me like my sister, close to me like my brother. You are the only one, you're my everything. And for you, the song. Can't you understand that? Ah, me, come How are you? Fine. You can have a seat. Thank you, sir. How is everything? Everything is fine, sir. Okay. Yes. Nice to see you. Thank you, sir. Okay, you are looking cute. I'm happy to see you. Thank you, sir. Just feel free. Thank you, sir. What can I offer you? Anything, sir. Anything. Mm. Okay, sir, actually, uh, nothing. I've just come to see Chintelelo. Ah, no, forget about Chintelelo. You are talking about that wizard. Eh? Forget about Chintelelo, okay? Since you have found me, everything is okay, okay? No, sir. No, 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 don't worry, don't worry. Feel comfortable, okay? You are just, you, everything is okay. Eh? Sir, I've come to see Chintelelo, sir. Chintelelo again? Yes, sir. Eh? Yes, sir. My boyfriend Chintelelo, sir. Pame! Pame de one possum! Pamela! Very stupid. Very stupid. Pame de one possum. Very stupid. Mwana wa bene kutyawa. Chintelelo. Eh? Chintelelo. Ha? Eh. Eh. Chintelelo. So, eh. Pamele wa chinsunkiramu. Awe ndifye bwino. Ndifye bwino. Saununi na meshi. Awe. Ndifye bwino. Imatuko. Ukulekeni mu nyumba kachinje. Ah. Pamela. Amakapa yanji. Amakapa yanji. Akamwana kuti kaipa ya mwandiri muchakatundura kamwana aka kuti ka nakaya katumbi katumbi we kakabefye mwe wakako ningufa nensala pano panapo ndi ningufa nensala kekalembona kuti kakumala tsonga kakumala kuti kakuseka kandiyeko mukati oyu wenga mwana kamwana kemukati namba Nakasansanga. Ayo nyakaya. Oh, mwe. Batya. Kuti kabwera kashika nekulengera. Tarazungira mung'anda mpwitikisha kakashala apa. Awe ama. Umwewo taumonaika kana ni umwewo. Kana ni umwewo nalaya bakalipira. Nalaya ni nzanda. Natimayo. Umwana wenu nga afwa lelo tamulemukonkelako na ku mpanga. Nomba ah, icifukushi nacinjikata awo nanjikulike fi. Nanjikulike fi. Nanjikulike fi. Yama. Kufwa yama. Ya, nakabangili yali ntemu amalama. Lelo ne cepo caciba mama. Nomba kufika pang'anda ensoni fye. Nalayabepa shani? Nalabeba fye ati kwacisa imipashi ishacimpususha. Okay, kukosa fye. Nalayankosa. Nalabeba fye ati imipashi shacisa shile shaba mama. Nalabafwile kwanankane. I've told you, forget about Chintelelwe. Eh? So how can I forget the man that I love? Chintelelwe nimkonda ningamwibalebwa. But I'm here to make you happy. Awe. Sir, nifuna Chintelelwe. Okay, listen to me. Let me get you something Awe. to drink. No, nothing, sir. Nifuna Chintelelwe. You know me. You are very beautiful. Thank you, And sir. yeah, I cannot. I'm very surprised for you to fall in love with just an illiterate villager like Chintelelwe. Huh? Sir, what are you trying to tell me? Come on, I love you so much. So the man I love is Chintelelwe. That's the man I love. Sir, I don't love you. So where is Chintelelwe? You are charmed, Mary. Sir, where is Chintelelwe? If you know that, if it's not around, tell me I go. I've told you, forget about Chintelelwe, huh? I'm here to make you happy. What do you want? Sir, I don't want to be jailed. Don't want to commit defilement. Can't you see that I'm young? No, you are matured, huh? Ready for marriage. Sir. So you have to look for a man who will take care of you. Sir, what Not is just Chintelelwe? because. Look, forget about Chintelelwe, I've told you. I can't forget let about me get you. Let me get a drink for Sir, I you. don't What? want anything. I don't want anything. Okay, I'm going, sir. Tomorrow I'll come back. Maybe tomorrow will be This around. is my house. I won't allow you to go out, not until you accept to get married. I'll to shout me. if you won't open that door. Okay, if you want to shout, eh? Try to understand. Understand what? Can't you see that I'm younger than you? I can even be your firstborn daughter. Can't you see that? Ndimo bakulu songazione. Ah ah. Ndine mwana muona maningi. Size yanga nchinte noti imo. So open that door, I want to go. I've Okay. respected you enough. Okay, sit down. Sit down. Chintelelwe is going to the village. Sir, you can give me the directions to the village. I'll go and see him. You want to go to the village? Yes. He's the love of my life. He's the man I've ever loved in my life. I can't just let him go just like that. I'll follow him wherever he will go. And one day I'll find him. So sir, give me the directions. Nzakaenda kwa mnoko kumunzi mpaka nzakampezi. Oh, since you know the place you want to see Chintelelwe, you know the place to the village. Just go. Just go. So sir, you refuse to give me the directions? Yeah, just go. Okay. Nzakampeza Chintelelwe, Chintelelwe nimukonda nzakampeza. Imwe ndimo wakulu apa nimutira apa nene mwana muno. Defilement wamanga these days, child abuse. I'm going. Come back. Sir, don't touch me, please. Don't touch me. Yeah, sit down. Oh. Sit down, Mary. Eh? Let's hope you want to give me the directions. No, you know, I love you. I want to marry you. I'm very much serious about this. And the problem is that I don't love you. I love Chintelelwe. Can't you understand that? Can't you understand? Panambira kwamba pachaponza, simungambere sure. Katontonkanye, when I think you are not thinking, you are not thinking well. There's nothing like having a second Just thought. A go second home. thought about what? No, just go home. Think about what I've told you. So tomorrow I'll come back. I should find the directions to Chintelelwe's village. Not what you are telling me. Ah, Mary akubanje. Ah ah, jiga uli bwa? Ene ni bwino nga uli bwanji. Mutaka bwino. Eh, ah, ba waende pamina. Eh, naenda. Ah, mchana. Naweza kula chintelera siku Oh. Eh, anaenda ku. Ah, chintelele line apa. Pati pakuja 3 months ini mona. Nenzili chape ku weekend neni bwera napo yatata naenda. Anauza sata naenda kuli wanko wangu. Oh, manja tanaenda ku. Ah, sinziwa. Oh. Ah, zakabwera ku kansi na ile ndifuna wakandipasa ma directions akanaenda ku. Changaenda pa mungu mungu ngamone. Oh. Naenda mbe. Okay, ende bwino. Okay. Eh. That girl is charmed. How come every time she talks about Chintelele, Chintelele is gone? It's now some months since Chintelele left this place, but she's still talking about Chintelele and want to have Chintelele. I'll use this food. No problem. Right. I'll use this one. Mary! Ndiwe Mary! Vyose vyolechitaleka. Tulebo fyo upula mpaka upula na pabengi. Shifi chalira ndivi. Mary, iwe ndeita. Vyose vyolechita leka. Upula paka upula na pabengi. Kebya shiga kebya na mikenda bajira na bawishi. Tuwe. I knew it from the start you would break my heart, but still I had to play this painful part. You wrap me round your little bitty finger with your magic smile. You kept me hanging on a lover's cross a while. You put your spell on me, took my breath away, but there was nothing I could do to make you stay. I'm gonna miss you, all the love I feel for you. Nothing could make me change my point of view. Oh girl, girl, I'm gonna miss you, baby. Killing all the love I feel for you couldn't make you change your point of view. You're leaving. Now I'm sitting here wasting my time. I just don't know what I should do. Mchana mune. Taufuile. Awe mwalimu pususha. Okay. Taufuile ukufuiwe. Momfu. Okay. Twakuze vanti. Tulebomba fye bwino. Eh. Okay. Nzobelana na ine ngo kuli wazako bani zampa mwana wewe. Bakabwanji. Aba kabwe. Oh. Acha abana wakapokonze kama. Ah, benzi, ah, rafiki, zabashesha bebara. Mwakonzeka? Awe, takuzala. Eh. Ah, okay. So, Moses Pamela. Maita na kwepa na chinte. So tuwa ile. Oh. Pamela? Pamela? Mwita na chintele Edisa? Edisa? Chinechi. Chichintelebe. Chichintelebe. Abe. Bali mtama, ndisha. Endesha taupile pale kuita. Ah. Endesha. Ah. Uendelea kushupa pa msango sana. Ulendelesha. Parana. Kabiye. Chintelebe Pamela. Nalafuma kwendeka. Fiona lekwe banachindea ku UK then from there nkapita ku state side. Nalafuma performance Chintelebe. Mayo. Mulekala bwino na Pamela ye. Ninkashi yobe. Pamela nindume yobe mulepeleshanya omucheshi noti kumuwa omwana wa bene wamfa. Kwikala kuti twaikala na bamayo nomba bamayo ba Pamela balangumaula. Ah ah. Bulabi chikubalinda sana edigwe kukabongosero. Pamela, Pamela. Eh? Pamela katula omwe umunobe kumutweka? Nalulya mwachibetala nachibakuza evanji. Kalamushe. La nachibakuza evanji bachisa ntasula olupi. Pamela mulanguma. Nisho wabele kashi. Ah, mimi alembepesha kwa tamwa chishwana ya mambo cha. So ine nalafu mapoka. So mshale wa asunga bwino mtwana kane chintelelo wamfa. Shefanga na yabwela akalesa mukulanje bati wali marota wali musunga bwino. Eh? Uyo mwana mumusunge bwino azapa ya muzake pa. Chone kasimu ikakonzere kumwana. Maifwe baba tupite kofye pantu alala ntuta ulateti. Nga mfye muli munganda kuisana amabwe. Wira ikumbata no kuikumbata iwe ninkwebaka uli mwaume ulekosa. Embulya naleka takabwekeshepo ninkwebaka. No. Wamfu. Ulepepa kulilesa sana wamfu. Okay. Lesa mupete Hii naye. ndepe mama. Eh, hiyo ni kichapo. Tiyambeko. Eh, tembe. Nitachedwa ntawe. Soy. Onechi. Ndio mati ndio kwa basi. Je, amone. Ah, shina. Iwe njani? Banje onakala bwanje musimusunga bwino bana. Mwana zite. Tupati kyomu. Eh, pika muri motoko mu. Muno maiwe. Sunge bwino. Ashala pebu. Eh, chonse. Mukasunge bwino eh. Nutukona ula. Wamfa. Ero, Pamela na papa. Chilefoka leo. Eh? Eh? Omukulu. Ah, wale complain ati watemo kufe bamagwe, ulemu makumutwe. Eh? Kala ndo kusera pele mukalapo. Eh? Ne. Aye wenu. Ndevu. Eh. Pale bwino eh. Katepaka. Sunge. Atasha. Okay, Pamela. Sare bwino. Pamela, wameta kuzi. Ambe. Aenda isi. I knew it from the start you would break Apa ine ndikwakutaka. Ukavenderera vye muchimpusa. Oh, kuti twalete milandu batutampe ntchito. Oh, nshala syaka. Kambiki apa pali kupata pelutwara. Abachamu amaki muli. Otwala kenshaka. Leke nshala yamu. Hey. Ikala pero batilika hapo. Chichintelelo. Salva Pamela. Ngoko ndifinshi udesitako. Tulesoma wira mu maluba fwebo muno. Na ushiba iwe. Ukutumpenya wacha chikwaya. Sio tamanya uti kuliole yangala ni kumoyo. Ni moto kayo lede yole yangasa. Awe twachila monako festival kapenta bwino. Bai kapenda bwino. Na umpangira breakfast. Eh? Na umpangira breakfast. Una ishampanga. Endesha. Na ushiba. Ala kuti mwansa kula wa Pamela. Nje mpange. Ndanja kapange, ndanja siyo pange. Kapange lingine. Nalishwa tili mwana wa bene. Kuti mwansa kula wa Pamela. Ndi mwana wa bene nalapanga manyu. Mpange iyafita. Oh. Ah, voilà. Oh. Nalamubikira mu munkonka. Nichandirira. Bantu nachiula sana kabili kuno kukalalinga wainda fye uti wachiula muno. Kulya baba mambala. Baba mera tatumwene apali shuga fwebo. Iwe nongole kwa ine nambo kusamba afume. Tawashi wako tubika. Ebo atamu. Kanje bula muisaka kuzevanti. Unkonka. Chanchandirira. Iwala alapapana sana muri uyu. Yangana na chintelele chakubaleta fotuli bakwalungu mukutalendi baula vye mushajera. Iyama. Tobokuzanyanga chakiramu. Papa mera nakuisha. Sorry baba, me twasha. Sorry baba. Panono siembwele. Ilini. Eyo ndipo pali ansanye nawiya ndipo kuti kana ongeri nine ule yakumwe nishirefwaya ukasangena ndipangimina ndipalukabi ndeshi zange na ule ongangala mpicho kunyapasange nawe. Stay with me. Don't fall. The angels can wait for a moment. Come real close. Forget the world outside. Tonight we're alone. It's finally you and I. Like this, not without you. 'Cause when I look at my life, how the pieces fall into place. Kulya twachula sana. Banana balekuchusha. Sorry. Naye olinokuwashita sorry. Twiswileni. Tuleya mung'anda. Eh? Tuleya mung'anda. Ah, ya mafibo twaya. Soko liya tuleya mung'anda. Na mututamfya twiswileni ko tuleya. Tuleya mung'anda. Ikakachaka keshu. Tuleya kakabike kulya kwine ulala. Kuba kwine wikala okokabwekesha. Tuleya. Tuleya na iwe. Tawangume. Ndeka okuma nga nxikumine nga ndi wakukuma. Tawantamfye. Xilekutamfya tuleya. Eh? Tuleya. Awo yama twaya fwebo. Iwe tuleya na iwene. Tuleya. Kabili na mututamfye. Tamfya oke na papa tuleya na iwe Munkonka kung'anda. Chandili. Eh? Tuleya. Awe twaya ifwe tulekeni kutwaya. Iwe nakupata tuleya. Wewe mwana twachula sana hivi. Tabakesende nga basanga wadi. Namna kwata twakwata okwakuya ukatwalisa twali. Tuleya. Twakana twaya. Tuleya na iwe. Okay mpapa. Na papa. Yama twaya fwebo. Tuleya na iwe bakesa kuma bamani nga basanga wadi. Eh? Tuleya. Tuleke kona mna kwati twali basikila ndeji. Tuleya. Twakwata okwakuya. Na iwe tuleya. Nkonka ya. Tuleya. Eh? Tuleya. Hadi papa. Tuleya. Eh na papa. Tuleya. Papa tafuti mwa papa. Tuleya. Okay randati bachintileke. Kanda nalafia. Bachintileke. Kampo munkonka. Njani chandiliro. Chikalifu. Tulengira bonse munganda. Eh tuleya mung'anda. Twala tikale bonse. Nawe nshangire mune bona yafye. Kwisa tuleya. Ikali hapa. Eh, ala kuteni pachifuna. Kala na iwe. Apa ule ataulekanya hapa. Kala kuteni. Ala iponse ngole pa twaikalako. Ngole pa yapo. Ngole pa yana pa. Okay. Eh. Washi wabasha. Mr. Washi shule tamba kona TV. Washi papa kutinika. Phone yako. Kuno watu watambe bwino twalaika lyo. Ngole pa kuchinja kutina te. Ngole pa watina. Are you looking for a place where you can eat One while eating? Namazozeji. Eh. Kutina te. Ala iponse pali pa kuchinja. Amona. Kulatinika nzi. Eh. Oh. Naizeka. Na patule bika kufira bano kubabika. Nababa waisa kumona baba bakakuma. Nika kaita banyipo titike basi. Namabanzi. At Wonderbeck, we understand your needs and we aim to Naita waisa, naita kupangire ko drink. Lefa ibya kulya. Nisho defo kulya. Eh? Je, nisho defo. Ilya yatemwa bano ko ilya drink. Iyo defo. Okay, naita wapa. Naita. Eh? Eno yuno mbewa anansakula. Watu wena tampilira fyokuntomona apa. Maria ena tare tomona nako. Nongo yatomona apa. Ngawera ni apa. Ngaya isha wele shabi apa. Ndaine temu myangira ngai namba chane mumyangira abana. Kaini nomba tumupangira kali omunkonka takanya. Oise kulaika. Hapana. Aisha hapa. Hapana. Naleta kaidi drink. Eh. Kwikala kuno kaidi mshotu wana nao lala. Pamela bika hapa. First umfamu nganayilowa. Eh? Famu nganayilowa. Letu nuishako. Eh. Nayo walanza kuloyo. Ebale damba, kali fa unedamba vyakwa tekuchinja. Hmm? Awe, fuwa tutemenwe yine. Iyo yini? Hmm. Enshi. I. Eh. Sevijo. Baba kutemene feta. Ikitunshi tunshi. Oh. Hmm. Fo tuita kwa lungu mkutati ikitunshi tunshi. Kala bachikuna kaili kafu waikala. Tumfwa we. Ka? Eh. Mailo kuya mukusamba mailo tuleya kumanda iwe kwalya tuleya ku shopping mailo. Kote tinje kumandala we tata. Iwe na iwe ni kuma shops tukalamkushite vyakufwana vyanyu. Unamva tukaya kumanda. Eh, saizi yako uliyo na mukusamba. Hmm? Uliya na mukusamba. Mulete mwishako. Eh. Eh, mana iwe uletina kwatikanya. Ah. Ulemwa. Eh. So now unofikanishana ke. Eh. Atumona. Mm. Bushe ndekulya ikala fye bwino ikala fye bwino apa ikala fye bwino. Oh. Yamba litubike bwino eli. Ayotandesera. So ikale fye. Bushe ndikwebera sirefo okusera ikala fye. Tuishiba fwe. Naona? Kajang. Kajang. Adoto ikale. Uwanjira imwe. Ah, uwanje umwe. Uwanje. Tulitamba fwe bofijo yangu. Kutamba kaidi. Akuna. Today. Toleno. Akuna. Akuna. Ula kwa musango chani. Ona ndekulya. Oya matatu abele cho ikataula ikataula. Ikala fye na imwe. Hmm? Teka nyamba. Ikala. Hmm? Ikala fye na imwe. Abole shipaba nobe ba mundi fobe tuli. Hmm? Teka teka nyamba. One na imwe. Shipa. Reno. Ndikama ndikamushekinga nezvimugizo yosambe wamba ndikambonenga yachimugomo yaninga yachana. Anasambira kwa kusambira bana Pamela. Umuya benshi. Eh. Na magirasi. Kwachi ni kuri baya mo baya. Ishmule. Hmm? Ni mumo. Yo aisha beno kusamika samika. Dekanya. Dekanya avye. Mm. Nalitambira okulomba nyawo. Twikala fye bwino. Ikala bwino kweli kulunga takulunga. Tukulisa nkuikala ikala pa bano befe. Ikala fye. Bwino. Kulela na pamusango cyane bono bekwa chitunya. Hmm? Wazupa sana we. Baba kanyo waletamba mwashimye. Eh, kanshi ya mkulala. Why? Okay, twamkula akine batobere bantu. Kwisa tuli ya tulera ala bonzo kwi. Ujeva. Eh? Ujeva nti ukukwine kutule mkulala fwewe. Isa kunolea kwisa tuli ya mkulala bonzo. Ah, ufotira mkulala kujeva. Tuli ya mkulala bonzo ku bedroom. Tekanya abantu bakuti wangipaisha. Tuli ya. Hmm? Tuli. Tekanya. Tuli ya mkulala bonzo kuya kwine ku bedroom. Fo twala piteshi tuli ya kujeva. Tuli ya. Hmm? Amatuko yafuma abono. Shasha babele tuli ya. Tuli ya na ife. Tekanya mbali yabo. Tuli ya. Naikata no Nchangile. Awe. Mingisalira. Tuleya mukulala uko. Tuleya mukulala uko. Uku. Tuleya. Ah. Tuleya mukulala. Ah. Awe. Iwe lala. Nomba wewe unatulelala kwi. Tuleya kuzemba. Ate tulale bonse apa na iwe. Itulelala bonse apa peni. Namwishala kuponji. Iwe tiye tsolale face apa tsolale. Imwe maneno ne. Tole male mpiteko. Uleya kwisa. Twashaka kutoilet maneno. Ni uku kutweleza wamwishiba. Yoko kwine kadi. Tuleya. Nomba Tachizolale we. utekanye fya maneno. Awala pe bwino. Eh, natulala fye bwino. Wala pe bwino. Oleserera kwizongole kuna kofi. Kali nimwe mubalilepo okuserera serera abanenu. Pamela, kutitikana kwa mzango chani kwati mama vansi mukitofu. Kuti wangipayisa abanenu nobe. Pamela! Aisa mpepe. Silili silili mwe bakala kumulu kwashira tata. Tata naisa kuntansi ya mulola wenu mwimfumu nalomba obwelelo pali ululubembu lulebendelela ino. Munene kuchipikisha konse kuli bama baimeko nafuma kuli meli. Ale mpatikicho akutyansa kula. Nomba kunona kunasanga Pamela. Te bufwaye bwa tata. Nebunakana bufwaye bwakwa Pamela mulenjelela bwemembu chonse icho nalapitamo tata. Nalomba mwemfumu kuti muntaluse kuli isimembu. Nebwe fwaye ule mpatikisha. Amen. Pamela nduli kuisi. Ai kai. Odi? Karibu. Ah, vasinipepo vali. Ah, tabalipo. Fika nao nani? Ah, Mwanda vavapele newo katuma. Oh, nichuli ukutalulishaniwe. Vatiwa kwati na kuma studies mukuvelenga abene abasungu abalesambililako. Namba belile na namba tabalakwela akasuba kalaonako. Evo nachikonka timba moneko. Ah, ubaje kusabalaisa. Obalaisa. Kubanga kuwa kwa ncho kubalolela. Eh, ah, Akafunako oku. oh, na ne, nefisali na mukungu. Eh, shakushitisha. Oh, awe. Ah, aleka aleka tabaisi bakuleke abene. Oh. Eh, fyaba sniper. Eti mwansuni nako fika nono. Ah, utetile bande peka nonga baisa abene niko bisobomba. Alishiba mulangupira amaterasi muno mumushi. Umuntu fe wasambila fye eka snipa. Eh, ngalumfwa pantu mwamuna fye nalina achani. Era mulambo okusabaira ati awa kapona kapo. Ushatubera nganobe. Tatubera nganobe shakapona twala kumona nkusa. Namwine ndamina fye nekana ndalama shandi nabakashi bandi. Nomba. Mulangupira terasi. Oh, Tunaikala kupaka kuna palya. Eh, tuwabula waikana. Babalolela. Oh. Ubuli aka kabalakanya abene. Ebekalapo fye beka. Ebekalapo fye bekako. Ya, namwishiba lilya nasangile mwalikuka palya mwaleikala. Oh, twalikukile. Ehe, naikala pano. Era ngulapepene. Pano ko bali shani? Awo bali fye bwino bamayo. Tinamyafwako kusuka embale. Awo nalasuka. Oh, kaili ifwe nifwe tusuka ku mwesu. Oh. Awo pano balikwata abakubasukila basinayi pabaupa. Iyo namwina mulamu. Natasha. Kulya. Kulya sana pano. Awo mwandini mwalisombola fye bwino amataba. Sana fye kaili sana twalisombola fye bwino sana. Elen! Elen mukashwani. Mkwai. Ili line mwamona nashita breakfast. Wambokola leta ba blue bobe. Wamona ibyo nashitira lora bale butoba blue betu bale lwala mu mara. Nombe wamona breakfast uleleta leta ba blue. Nena. Tafuma mukubere. Awo. Wafuma mukubelenga wene sine chikopo. Oh, wambo kungufira jealous. Mukapona tukalingana, mukapona fye completely. Oh, okay. What's your name? Okay. Tukalingana. What's your Mwira ntukaine shami aba tukapusensa. Nango uyu mbrobe nalushire. Tamwa mwishiba weka tumbi mwacho waba nene. Lewe kata Ai mwata mbabu nonga mwana wenyu. katumbe fya moneke. Ah, katu. Sasa basi nipo. Ah, shani mune. Ebino muli shani. Ah, ubu tulifye bwino. Eh, nandeliashi. Chisha kuleta. Atsa mukutandala. Ah, ninjishiba ngalifya kalata. Ngata uyu mwaka ngata ulembera kwa kalikosi. Shakaberenge. Awe mwati ninkalata. Eh? Awe takuli nkalata uno mwa uno muku natotera. Na okala chambo poet sadi. Tatumako kalata. Awe tabalatuma ero ero ilyembo yalipapo embulumira shibili. So apa nomba nokulekesha mwandini katwishe fwe tulelekesha uno mweshi. Chabipa tena. Chamfireko kata banjebereko fyonse fyo bamami benu. Oh, ha. Kaili apa lilya nashile isakula mwaleikala. Eh. Ana kung'ana nasangira ati mwalikukako. Eyapa bashile ndangirira ati mwaisa kuno kwa kosoko mwakukira. Mwaishiba nga waopa omuntu wanyu wano ufire watashani wachija n'eng'anda. Eh mkwai. Sana sana kutandala tandala abantu. Ah. Nanga ifi fine ifi nde umfa fye oluma luma. Pamulandu waiwe nshani. Ilyo line elyo elyashikwene elyo nachikonkera. Eh. Ati mwasampanda kwa mano. Nomba kaili nde umfweso ni pali ba mulamu. Ah, ele. Pera kwa nshita. Pera kwa nshita. Tofo. Teta alande fe pano pene. Lyakundowa. Ah, we. Lyashiri abaume. Lyashishina mu bakatumbi Ere. tukulanda pano. Awe. Naine ndefo kuwekesha ndefo wakaenjeberako pa basic naine mbwekeshe. Oh, Eh. so afumapo. Eh mkwai. Umwana ali tumpoyo. Ngafwaya umbi. Abena ba mulamu. Mwacho bantu bamukuloresha bamulamu bobe kunuma. Awe. Wala kulo obubiwe. Awe wa mdala ndeleleko. Eh, nandeliashi. Awe kaichibe mbachanda ati awa lyembulu balapalamana. Mkwai. Munene. Eh. Awe. Basi nipa ndefo amukezera ndakona bama. Amulandu wanshi. Nebo ndefayo okupa nali baletera n'omwana kashi wakupa panganda bakana. Yawe ama. Ulifa kupa. Yashi ni soma sana ile waleta. Usiri ah. Namuna kutinja. Ifyo bangakukanya ifyo vile. Bamayo kunkanya. But alokumpepeka nenanka n'omulando. Ah, ulende chi. Okumpepeka n'omulando lobina. Mwali mwiswa uli omwipa wa nfumu ulya. Ule waina ule. Ehe ulawine. Okumpepeka Ero ule musumu mwana kashi. Ali bana health wali muna fyo kwi. Sana. Bantu wefa ningakweba. Inshita ino. Ichalo nachibipa kumalwere. So umuntu ofira station au pakwata omwana kashi wa. Ero ikintu fye chikankala umuntu ngalefa okupa kupa omwana kashi watemwe. Noteti baramusendera umbi ah. So ifyo fine usalile ngolefo akaonda akaonda umwe ngolefo ichaine cha. File fine ngolefo ile na msara pa kunyanta file fine. Mandini bamaye bamuchitire lobina nebo nshazikiremo. Naye aifwaya no kuikulika pantu. Ah, I think mfwile naisa mukulanda na bena. Bushe ko bali ku ng'anda? Ko bali ku ng'anda. So te tuleya mukumwamona tulande na bena. Balamona kwati limbi naobola mukese fye mailo ninshi na bene po bakaili apa tatuleya ku mpanga mailo. Ngoma tamula ku. So natumona kwati lyashi lya kalata na ta. Nkailila ya kana nkane chintelele. Na nomba tamwatala ndetelako fye fye balamiletela imwe nomba ine. Ilyashi lyenu lyakokola mwe. Ine ndepo yanga ngalekeshe imbali. Tena mukusha kulanda. Iwe kuti watoba amatambula ya bantu kota tamene lyabanatobelepo bakalipe bushe kulauma ulama Kuti watoba nomba uleuma ulama Eh? Iwe nebe amateti nje kumanda ndi mwana wabe. Iwe na iwe te kumanda. Kwani boko akwanga. Then kwayo nokwakushitole paka futi. Nayambi amadaki ayakashika ikakwate shibili. Yeah. Tira tukambe kwako. Eh? Tira hapo. Kula sela sela. Senda naka. Nee. Ah, senda pia. I was in a tunnel and couldn't see the light. And whenever I'd look up, I couldn't see the sky. Sometimes when I'm standing, it seems like I done walked for miles. And my heart could be crying, dead in the middle of a smile. But then I climbed the hills and saw the mountains. I hollered help cause I was lost. Then I felt the strong wind. Heard a small voice saying the storm is over. Storm is over now. And I can see the sunshine somewhere beyond the clouds. I feel heaven, yeah. Heaven is over Okay, Daddy. Ema undalise kumwale yakala. Come on and set me free. Twala fye mukulu ungafwepo. Ah, we kwali batutwa. Kule kule yangala. Kwali tamwale yangala. Twalepanga kamfisolo kaguye. Nobwambe nakapula matanta. Okay, ubambe. Cha. Fine penga nakushila iwati bobe nakutuka. Eh, so wadandansa? Eh? Wadandansa? Ubwambe. Nakulangisa. Wadani. Bale tumwe mwe. But then I climbed the hills and saw the mountains. I hollered help cause I was lost. Then I felt the strong wind. And then a small voice saying the storm is over. Storm is over now. And I can see the sunshine somewhere beyond the clouds. I can feel heaven. Heaven is over me. Come on and set me free. Oh. Somehow my beginning stepped right in. Then faith became my friend. And now I can depend on the voices of the wind. When it's saying, storm is over. Storm is over now. And I can see the sunshine somewhere beyond the clouds. I can feel heaven, heaven yeah. is over me. Won't you come and set me free? Won't you set me free? The storm is over. Storm is over now. And I can see the sunshine somewhere beyond the clouds. I can feel heaven. Winchunkila. Ifwe tulefo kunyanta mwe ifyo nyantile mutufuleko olusapato. Ifwe tunyante omo. Nayatalala. Balambofya. Nasiko balambofya. Ka. Tusako. Ebo. Ilya fwebo tushilemo. So good. Munkonka bakampa. Mama tusheko. Anaka. Eh? Anaka Fwada majaki. tusheko. Angupeta ufwe. Mwebona mupwa. Eh. Vichula chitapa. Eh? Vichula chitapa. Tulebilila lobi nendelesha. Iwe. Eh. Mwana. Natandela kundala kuli watoto balambo bene bene shuka. Swalile swalile mwana mayo. Natandela kundala kuli watoto balambo bene shuka. Mayo kabilo nobe mayo aita. Mweba bombi batiru mwabombe yese ni mulondolole bwino. Mayo kabilo nobe mayo aita. Mweba bombi batiru mwabombe yese Naye yalireko okubireyi. Chimashini chako chaba chimashini chali kwetu. Naomba waipani nani? Tabulapya. Echo wikalirapo. Mwalulelo echo wikalirapo. Eh, yama ino twalaya mukwangala fesi mbali tutuminwe. Wali obwalirero walapo. Mbale tutuminwe fwe bwero twalaya. Inshimbi nkaiwamisha Kawaishi baleshina. katwishe fwe balanda abene. Mashini iyo. Eh? Mashini. Kabula atewa mayo. Netekanya. Oh. Nga waya kwi? Eh? Epo uli? Awe epo tuli. Oh, wakati wafuma kwa vile vya kula kuita ita cha kuita pone bo bwalinga bwapyo. Oh, nefi bwana mamwati bwana makuti naye hapa tali. Nshaya hapa tali. Eh, ukulya kwenda. Ah. Wale kutemwa kulya. Uleseka nokuseka ka? Ngakukutuma ponga na ukana. Lero bwana Tule bulya lero bwana ma. Tule bulya lero. Sole shani Tawali wali ule muna tawaliepo bwana. Eh? Ula kana sana uku. Sone bwana alalira fyembeba. Tawaisa uliepo bulo tuwe bato waipema ilo tutawaliepo bwali apa. Tati ndile mbeba sheka mani. Tawaliepo. Tati ndile mbeba sheka sheka fi. Waisa nasho? Wachipa shibili. Eh, kanya chibiki hapo na ile kama. Tulefana pa kuikala ka? Eh, kuichindika yama pa kuikala. Tuli bakuluka inomba tule upaini. Tatwala bakweli ashiri. Bamayo chipalupili chile inyonga chile chijambona ero chachinda musempwire. Mbesi. Lady. Efishi ifyo. Fishi mumwene pwapa. Nola mukusuwa shanu wasunoyo. Tiye bweshapo bwali apa. Maene mwe. Bweshapo bwali. Bumanyishwa. Ni ifi mule mona nishi mukusuyo. Yo kwena eh. Otini kuno. Ni bani abo? Bankashi yani. Hey! Babulaya. Kanti mwalibwera. Mwalileni. Eh. Twalishiba kwenda bwa twavyalilwe pa bwali. Babele kwakapuna. Tata chipuna. Webo. Bapakapuna bekalepo babo. Nishima nakana. Teti babuli abene. Waleka kutumpana nomba. Ule nakapuna mchikini umo. Mwana wangu Nabakana babulaya bena nangu basango kwali kulya fye. Nomba teti baliyeko bwali boso bwala bukwisha. Ero ngane bote ntapata baliyepwa ngani na maya. Balalya. Umwana ule ufishe nsoni. Eta. Mwendele nensala? Yangu nkashi yangi. Tamulalela kanchi okupula. Kabiyoko. Efe oleba abantu ifi. Eh? Ulakwata amano, ulakwata omuchichi, nicho watumbire fikashiwe. Mbaba pene bafumine kukalale kulapula veteti balekeko. Shisha bipapa so. Ata pantu balasunisha efintu vikulu. Wewe. Ukwilishene pabwali. Ah. Nawe, Nyamuna nyoyo. Awako kandi nimwebo nishimbeba. Mama na mayo. Kashi mwalibwela. Nalibwela. Nilwisa mwaifikile naye mwana twamfu hapo fo muno muchati mwalibwela. Papo avenshi kusitatu. Oh. Eh, mwende shanu kalale mwaile mwaba nenso. Kabwe kwena dilenda. Isabi. Nkashi yangi nomba abantu balefwaya enkomo luno lwenda. Balefwaya eshi? Inkomo. Esho balefwaya. Esho balemya sheka sheka. Nomba ife mwaisha nafe fili kuisa, ife mwalekera uka. Utaganya. Omwana oleteeka nti kikiwe. Manene. Kyali tumpechi. Milanje bakutumpa ni pamwenu. Twali kumanya kintelele pakalale. Mulebe pafene mu bufi ubo. Mwitani. Ali kwi? Kintelele tafika kuno. Babulaya. Twawamonapo. Bali mutamfya kuliyama kulina lumema. Ati shani? Aku wewe teka nyokulya umfufile nda babulaya. Sita umfufile sita nda babulaya kweli. Balebe pave fyao vibwali bamweni aba. Babulete ni lya shibabulaya. Munene banene bonesi manale. Kintelelwa bali mutamfya kuliyema atulimbusi. Ushandabe panebo twakumene nankwe mu town. Bufi na imwe. Ai ai kuti vyafishike. Baba baema fyaba bene. Babulaya kuti ni fyo bwali ai bwali buwe. Nabo kubepa. Ne mwa kuti ni fyo bwali. Fyabufi. Ali muikata fyo buloshi. Ati afuma nobwanga kuno kumusi. Bufi mulebe pale mababula. Utishi mwabele. Nina nenga bepa ne. Ukufuma vye kung'anda na samu kubepa. Bwali mumwene na babula kuti ni fyo bwali. Sasa ndele sabine botukenge. Mwali sende. Nomba ngobepa syake. Ali mutamfya kumukupulo oluba omweke alifimba. Amensota yamonekana kumuli. Chinto lafe la wina fe chinto la wandi nebo. Mkobe po bufina mo babulaya. Ah. Bamwe mwakumanyine pesa pantu babomba mu banki. Eh. Banki lya kwani? Tine kwefyo naishi. Watu wakumene na nkwebe na yashita diamonde na makondi. Sonyishire pano ati umushi walitala tutenshie pa masyakaga. Nomba nebona sasa mwambo kuntali. Ai ulali afina wakufa ile shiranta babulaya. Eh? Yabanje vije bayanda balepa fyo. Sasa wamfo yobe. Kwamba okufuwa ya mano nomba tukintere tukamufuwa ikumushi. Emate kuti atumeka hata kuno kumuchatira ndalefu achindiro lakase mutamfi omwana wandi chindiro tafika pa kuno kumuchita kwapo. Tondolola tumfi. Nabo nina. Awo bufu mulebepa. Nalamya wandi nalishitalamya nomba kukalale. Mwali ashitalamya ali mwali. Alitumina nokutumale ipusha katumbi ngali perifu. Elya shimwingandele mababulaya katumbu mwana omunono ngabele. Kabili ale ipusha na musha wakwe. Musha wapya musha wakwe. Uyolera oko. Mubushenu uyolera apo. Lamya ni nkwata no masisi benga mwali kwata namba ya kwaima. Elamya mwashitoyo. Ah. Eshinga filya. Ala lwingi fye. So ilamya nga twatuma hapa. Kufika. Mwalala ndana nkwaima. Mwali kwata namba. Namba. Nalefwayo kuya mukalipira sana nombo tukengeta twapwile bwangu. Namba ya kwa ushepali ule kalata kwena. Kachekingenipo mumwe. Bushe lilyashi mulelanda babulali cacine nangu bufi? Kuti natamwa fye naisa mukubepa pantu nalyo obwali nkasi yandi kwena. Limbi kakanama mwachimona na imwe. Eh? Ina mesi twalelya ku town kukalale fwewe. Babulala ndeni ilyashi mu bantu bano. Muneni nomba namakana amanu pano nayapo. Katumbu wandi fye chintero fyo wandi. Ali mutamfya. Ati uli ndoshi waisa nobwanga. Obwanga wamupele nani? Katuishi. Ele kuisa. Tekukunina kula kwa mama basaingi. Kuli bashi? Anina na muli bashi. Anina nokunina. Amba tafika kuno. Kansi bali mwipali. Eh? Pantu ulu nalefumako naumfwile batatu bali bepeyo. Babula mwilala ndelyo lya shati shati. Nebo nkasi yandi. Awe bufi mulebepana. Babula muleba kwa serious. Mshati shimwabele fika. Ngatafika kuno ninsi bali mwipaya. Yangu mwana wandi mwelesa. Ashani babula mulelanda. Mulesaba ila fika pamushira mukulomba ka? Utume. Eh? Leteni namba. Napo bayefu mulefa babula limbi mwishire mukufwaka Nabo ndelo ndololo kuti eli nalefuma kwa abantu batatu balipa. Limbi kuti abakupa lyako. Yeah. Babula mwilala ndefyo wandi fyo mwana wandi fye. Ibeni lyandi. Aba babula bufi bo mwabepa. Lekeni fwa ipepa lya bale balembele baye mana po tiya sangwa. Ebo tuli twakulandiro. Leteni. Namukwata? Eh. Namusanga kana toyo namusanga. Leteni kuno. Napo eo. Eh. Eo. Mwana ni papo pene. Alilembe. Ali ili atuminepo yali. Epo ili? Eh. Okay. 0976 45 01 164. Namboyo. Eh. Akoli la feta lyasukana. Akose kwa mano ema. Alisibe vyaki. Mwandi fyo mwana. Abe. Ni wema. Aswa. Nile bulaya kuno kumusi. Tulafwa kuisiba kintelelo tafika kuno wali mutamfya. Nebo ninondolola pano labakanda okumfa kansi balondolwelela ndakona. Kuchita shani? Bika ni pakutwi. Mwasuke. Mukwai. Mukwai? Ema. Chini shani kashi kuli chintelelwe. Awe. Tafika kuno kale tafika babulayo mwana wandi takutafika balanda tumwana kale bamutambya. Chini shani babulaya. Eh? Kintelelwe kuna kumusita bako. Chitefema kwena. Awe teifi. Awe ningano mwana wandi. Awe. Wayasenda omuntu wamufunye omutima. Niwe wine wamufunye omutima. Yeah, babulaya. Antu banje bere ati bamukubomba mu banki bakajita. Katumbi. Ukalale. Nebo naliyako nalishiba mu ncende. Iyo wekile kumpata amabatuka ya bonse. Katumbya kashala lelo ndeng'ana. Ngakulira tukayalire ukalale. Inkungule mwenkomo. Runondo noma fintu fyapena. Angu mwana wa ndomo umene mwine mayo. Iya bazitalale ni sipelita muleta. Lakasana na lambo kule tulingane pe tuleli. Intalalwe. Iya batalale. Tusaisi amanu apa tukongole pe na mbuko. Mwina kutatendo mwana kukalala ipaisho. Tamune sipa. Ndeta mpakona nebo wi. Babula chileka ni mumu wone. Yewe tuwalero bana nkukulishana nkukulishana. Konza tuwalenga kukukulungu. Namba nebo kubwera kuno. Mbona kitara tukaishe kwekira internet Africa kuno. Elele nalefu makonisha abantu batatu bali bepe kukalani. Watawikali hapa. Kapu makanachunguluka vya molowanza Chitendo cha malalusa. Kala pansi apo abantu nabekala wewe. Apa fyefyo jalaba kubasonkera fyendalama aba balezi. Nebo ndi nkobashindika pantu ninkwisiba nekinyanga ninsambilirako pano. So mfwire n'abashindika twana. Kuyafuabisa buzweni. Kuti mwabomba kwena mwe bantu kuti mwabomba. Iwe. Kaishaka kamuntu kabashana. Wabatawishiba evikitike ekikulu kya musango ekyuleyangala n'okwangala. Kapu baka mwe bantu mulekelera kwaka mwana ngani. Eh? How are you, Jiggy? I'm fine. Who's that one? Mary. Okay. If she comes when I'm not around, just tell her to wait for me. Okay? Take me inside. Stay with me. Don't fall asleep too soon. The angels can wait for a moment. Come real close. Forget the world outside. Lelo kwenda kumwana wa. Papa tatu ashiba kuno kwine kuchipatala beba kumuti echi. Ndife bwino. Kuli fye bwino. Ala fwe boletusakamika ulubanoko naboko bwayo obutali. Ulechipa uli mwanakashi. Sorry. Tuje tulale naisa. Namba kabili naisa. Naisa. Amakapa yandi yakishala. Ishita uleliye, ita ule ulekani nokulya. Eh? Siyaumva bwino. Nichi? Ulepolomya. Awe ndeka. Kuluka? Ulande bwino pantu ifi ulepolomya nokuluka limbi nikolela. Mutamfulwele. Ala bakasanga nawonda bano kuti basampeile emilandu. Kulwalilira kwa muchango chanyu uleikosele chako walyako nangu nitundimu. Fall into place. It just wouldn't rhyme without you. When I see how my path seemed to end up before your face, the state of my heart, the place where we are. Iliza udasa segura anampisha maybe. Wezi kamera mwana wanu. Zozoipa mwana. Been through a lot of heartache, but I made it back to you. Waenda fye bwino? Ah, tiri fye bwino. Fye bwino? Eh. Shani bashiraki. Ulishani mune. Tiri fye bwino. Mwekala fye bwino. Eh. Okay. Alile ko kunguma ula. Alile nalikweba. Eh. Nataka reka nina nankwe. Eh. Okay. Nonse? Kamera alipe? Ali mwana. Iwe. Eh? Pamela wanu ko baisa. Au, au. Mami! Nawe ina Pamela. Awe. Namulizani. Nawe ina Pamela. Bwino. Twaleka tuberara. Tamwalero nokuwawe. Taturwa. Aile ko kunguma. Oh. Eh. Chawama mwe. Tamwalire ko kuba ni chawama. Mwalema, malume muli bwino. Nalema muli bwino Pamela ya ndeke mapampu. Eh. Basi tupangile ko tujuice. Eh, pangako juice and sun. Salema. Ya mungaleme ndeke nalema mapampu ichi. Ah, sure. Nakuona ndeke munga ichi. Chintelele? Chintelele? Abe! Sakuno. Yes, sakuno boy. Okay, next. Ikala, ikala. Maenda fye bwino. Awe twalienda fye bwino. Ali mfati mwaninine mundeke. Twaninine mundeke ya mapampu. Eh, yaipita mu. Na mundeke mwali ba mapampu. Wali ba mapampu sana. Mumulu. Yali amakumbi umona kumulu. Ema mapampu yali yayi. Ako. Nalikuletera ko tumu. Atawe. Chintere munandi sana. Kasikipa. Kashiraki natasha. Ulefa, wera tasha, ukatasha kuntanshi. Shechili uletasha. Kale kwelesha wakwa Abrahamu. Awe ukatasha kuntanshi. Omfwa. Aminu njefe. Isa, ngaku tuchili tulekupera. Iwe uli wezi nomba. Mkwai. Eh mkwai. Asa ulebomba bwino nimbona pansi apefyo pale moneka. Awe na pamela ndeko kunguma ula nomba. Yavile namwe mbele. Eh. Okay, kankupeleka na kanono. Uyashiteko fye dulinki. Ah. Abayama bayima balimpele po jean top. Sure. Okay, bali kutemwa nalikwe wala tibali kutemwa. Okay. Ah, tasha nambika kuzepa. Kabike. Eh. Yeah. Ina sister pasenza nka. Umfuna kwe? Niambe. Okay. Kai mweta bale kunyumba sina fika. Okay. So Awe. Musala. Imwe mwende bwino. Sure. Baposha kunyumba. Nza posha. Ya, elesebe bwino. Ya mabamba. Eh. No, tizama. Okay, siko mukabili. Kamera mumuze naende. Okay. Saka kwela. All right. Okay. Okay, mwende bwino. All right. Baby, I'm hot just like an oven. I need some loving. Baby, I can't hold it much longer. It's getting stronger and stronger. And when I get that feeling, I want sexual healing, sexual healing, baby. Makes me feel so fine. Helps to relieve my mind. Sexual healing, babe. It's good for me. Healing is something that's good for me. Whenever blue teardrops are falling, and my emotional stability is leaving me. There is something I can do. Oh, get on the telephone, call you up, baby. And honey, I know you'll be there to leave me. The love you give to me will free me. If you don't know the thing you're dealing, ooh, I can tell you, darling, that it's sexual healing. Baby, I got sick this morning. I see what's storming inside me. Baby, I think I'm capsizing. The waves are rising, rising. When I get that feeling, I want sexual healing. Sexual healing is something that's good for me, and it's good for me, and it's so good to me, my baby. Oh, just take control, just grab a hold of my body and mind. Soon we'll be making it, honey, we're feeling fine. You're my medicine, open up and let me in. Darling, you're so great. I can't wait for you to operate. If you don't know the truth, you're dealing. Oh, I can tell you, darling, that it's sexual healing. Uyu musalu taupilishe. Pamela. Mwilalila kumyere kwati mulefunde mbushi. Pamela. Imyere chemisho fwevo. Wacele babili nomba kai kuti walalya weka. Akulyeni. Tewaleta kachintelelo lwaishile. Mami mwachita mwanje bashani mwe. Naona papa. Akulyala zino chikutalisha. Mami ko wene tafle uka wino. Akulyeni bana Pamela. Ala chino chikukulukaluka vyo mwana wenu. Akulya. Nyumba leyani. Fye vitapulishie kenyumbule pona tume. Chalya. Akulyeni bana Pamela. Alo naiwa. Fye mama na aleka. Twalishala pye bwino. Namwishi wamayo. Tale kutaona. Alile kokunguma twalibereshanya nono. No. Ale mpangirako na timu. Anze nyakuya mukwangala. Amayo hamba shokulwala. Amwishibe from chite. Ukunganga tete apole bwangu. Kunganga tete apole bwangu. Pantu kwebo kumuchikumwezi kwa nungu mukuta. Ukupitirira penga makunta nshikulya. Kwali baba pastor. Baya peperera apo maina ngumati kutume vyenkarata kuti baita. Awo ndiye mtola kuchipatala mailo akachera. Awe mukamu na ba pastor bakamupeperere. Ndiye mtola kuchipatala nasa kama no mwana. Mayo abo ba pastor baiti bala peperera. Nyamufika chintelelo. Bakuwa pulamu. Nyakwenda fye mwana umona. Na febe tuli bana benu kabili mayo. Nako. Ala ngani lili hapo. Nomanga mafiro mumpele mayo tuliyeko. Chintelelo tefu baliyesi. Iya mafobo kulya. Kwatulebele kupoke vyakulya. Mubili tawisa isabe mayo ko kutulanda kumwesu. Mubili kuboko. Ona bune inasya. Awe. Nokulya kwino uletekanya. Wilalya bataka male kupepeka. Babula tekana kabili ili asili ne mayo eli mpangile ulukutu kulukutu. Pero waishe shoto wabele shokulya. Pero waishe shoto wabele shokulya mu. Twalibele chokulya mayo bana Pamela nakulala ndamayo katulelu vya. Ngoba vyachibe. Pamela. What? Isa. Mami nachakwa best ingia ndani. Ah, kikala pa chintelelo. Wabwela. Chintelelo. Mako fesa eh. Eh? Yule kyokulya. Ndeko kulanda na Pamela. Wefa sende mbale yo. Ne yesu. Wilaleta premiere Pamela. Kimwa tuipaisha. Mbona wolera mpepevu? Twaisha. Pamela. Nishi. Ishina vinatiminisire ngwafe bwino limimalero nachiramimba. Ah, Pamela tiwafe bwino ndi mkalanga ni mwana. Na ukate mfumo. Mami nameli abanani. Ndekuyipusha. Ule ndekuyipusha kuti uleipusha ine. Mumutempe sana pantu alila ndati aleponomia. Na ukate mfumo. Mami, apo mafufu ponshade kwa tefu mweni. Uchikwete kuifu neli abanani mwashiremo pena chintelelwe mu. Pamela ikafe. Ah, mami na yeye. Iwe Pamela. Ah. Iwe Pamela. Wait, wait. Kafumimba. Abuya kapuna. Kafumimba. Papa ndi mutabo tailishi. Mutabo. Mama mutabo. Wali. Kabe fye mu ng'anda apa inaisha abapengo tebapera imwebere watemwa bakwita Baitemo bakwita itanga bali ubwana. Nga nimpukusha ncheta basimoni. Ndeyabula mu ng'anda. Eh, muleyabula mu ng'anda. Mula mu ng'anda nga mwayingira. Kabule awe. Ukane. Watile bale. Hold on. Zibanti. Chintelelwa. Mwikale mulacho. Wachapi? Bachini. Banani? Bama. Bachi kutuma kwi? Uko. Baba. Bachantu, bachintu bafuna. Ye mwana na wambo kumberesha sana. Ah. Na ndamitina hiyo. Olantina. Ndamitina sana. Kama nchita wachindera chinshi na kutuma tukeve nko kula wakano kyai. Ah, batona na papa tanjelelani. Abakume 35 kuminwe. Na papa tanjelelani. 35 kuma papa tosha kaba. Ndilule fwena. Chenjeresha. Chenjeresha mwana.